Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah, aijja 28 tarík Disembor 2024, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjot baki asé dé Rohingyattún din din jinosaidor mukabela gorí aforér elan. Arkan raijjot asé dé Rohingyar uore ettóttor musibot ókkol diyóre aiyé dóddo NUG no mati táikke dé yíanor Rohingyar perecani. Bangladecót kemp fori lustan óiye dé Rohingya ókkolor perecani, táka uta hána fina loi. Arkan raijjot cóor ókkol kobza gorí Mog bagiye ham gorí zar, hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole din din Rohingyar uore musibot ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañtiyana. Ar Arkanot baki asé dé Rohingya ókkolottún din din jinosaidor mukabela gorí aforér dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottún becá becí perecanir sáte elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyana. Arkanot asé dé Rohingya ókkolottún din din rifujir mukabela yó gorí aforér dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottún becá becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Mog bagir dromor cíkar óil dé Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé Arkan raijjot becá becí perecanit asé dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana. Mog bagiye Arkanot larái gorólloti Bútidong ódde Mondhut Rohingya ókkolottún becá becí dhahañti goijjé dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó Rohingyar górbari yó furi lustan goijjé dóddo Rohingyar kimoti sis bísori yó Mog bagiye lutfat goijjé dé yíanoré Arkan raijjor bútottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. 2017 mazé militari kaunsilor torfóttun ze torika loiyóre Rohingya musolman ókkolore jinosaid goijjé, é torika loiyóre Mog bagir torfóttunó Arkan raijjor Rohingya ókkolore jinosaid ókkol gorí aiyé dé yíanoré yó Arkanor riport mozin zana zadde yíanor fúañtiyana. Zoldittú zoldi Rohingyare basai loi zaibolla buliyóre dec duniyar hañsé din bodin Rohingyaye elan gorí ailé yó dec duniyai no mati sai táikke dé yíanolla buli becá becí perecani laade ekkán hotá dé yíanoré yó Rohingyar torfóttunó elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Arkan State Report. Arkan raijjot Rohingya musolman ókkolor uore eto dhilla Mog bagiye zulum ókkol gorí aiyé dé NUG no mati sai táikke dé yíanolla buli Rohingyaye becá becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Borma agagura mazé sóiyi torof loi koum dormo forók no gorí ham gorí zaibo hoiyé dé NUG ye aziya eto dhilla Rohingyar uore musibot Arkanot sole dóddo Mog bagire honódin mana goijjé dé nái dé yíanoré yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. NUG r torfóttun Rohingya hoiyóre din bodin estemal ókkol gorí ailé yó Rohingya ókkolore Arkanot fúrai fela dóddo NUG no mati táikke dé yían ekkán becá becí perecani laade hotá dé yíanoré Rohingyar torfóttun elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyana. NUG t asé dé Rohingyar zimmadar yó no mater dé yíanolla buli kemot asé dé Rohingyaye becá becí perecani zahér gorí aiccé dé yó asé. NUG r torfóttun Arkanor decítta Rohingya musolman ókkolore sóiyi torofor hók di zaibo hoilé yó ehónor thaimor mazé Arkanor Rohingyare din bodin Mog bagiye fúrailé yó NUG no mati táikke dé yíanolla buli NUG yó Mog bagi loiyóre ham goré dé yíanoré dahá zar hoiyóre yó Rohingyar torfóttun perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Rohingya Community Report. 24 tarík Disembor 2024-or hálotor mazé Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp 1 Lambasia furi lustan óiye dé Rohingya ókkolottún táka uta loiyóre becá becí musibotot asé dé yíanoré kemottún perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé riport di aiccé dé yíanor fúañtiyana 600-or uore Rohingyar gór ókkol furi lustan óiye dé Rohingya ókkol ehón hána fina loiyóre yó yó perecanit asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana zoldittú zoldi Rohingyare sóiyi torofor sára di zaibolla bóliyoré UNHCR or hañsé dó UN or hañsé Rohingyar zimmadar ókkole elan gorí aiyér dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolottún musibotor sámna gorí aá foredde yíanoddó 2024 ot Rohingya ókkolottún becá-becí oinor mukabela gorí aá foijjé dé yíanoré yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana sóiyi torof loi dec duniyar torfóttun Rohingyar bisaró gorí nozar, ar Rohingya musibotot forilé yó dec duniyaye sóiyi torof loiyoré modot gorí nozar dé yíanoré yó becá-becí báfa sinta gora foredde ekkán hotá hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkole becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé kemp riport. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole ehónor thaimor mazé tarár andáre fulic hodún banaiyóre Arkan guñçar mazé ham gorí zaibolla bóliyoré toiyari loiyé hoiyóre Mog bagiye elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor bútore cóor kobza goijjé dé éçe Disemboror 20 tarík lóti Mog bagir fulic ókkole duane duane zaiyóre bidecí nicá zati ókkol besene saádde yíanoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana militari kaunsil ókkole háde biyáror foçoddó ar bidecí nicá ókkol faadde óile Mog bagiye téngorí féladde yíanor fúañtiyana ar nobesibólla bóliyoréddo besilé cáñza di zaibou dé yíanoré yó Mog bagir torfóttuno elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore Mog bagiye kobza gorí laikké dé cóor ókkolor mazé sóiyi torof loiyoré lamba thaim foijjonto ham gorí zaibolla bóli toiyari loiyé hoiyóre yó Mog bagi ókkolor zimmadaror torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana duane duane nicáyo zati ziníc ókkol besedde yíanoré yó takitat gorí zar hoiyóre Mog bagiye elan ókkoló gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Mog bagir riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.